Sa kanya mo nabigay yung CP. Ano, prox, BA nyo yung mula kay Maicon pababa. Okay, rekas tayo. Rekas Ay, lahat pasa mo nga yung ano, pasa mo muna yung PLKR. Okay na, tara. Oh, Sharon, saan Pag-iwan tayo tayo, sa viewers natin? Samahan niyo ako. Mga 100 kills tayo ngayong gabi. 100 kills ang target. Tara, 100 pasok sa kills. bungan. Huli ako. Nasa PL ano, Kine. Nasa PL, Kine. Okay, sabungan lang, sabungan. Yan. Ano, hindi may blood yung Tara, mga 3, 2, 1, baba tayo. Pa-NN. Oh, mukhang maganda rin namin ngayon ah. Likod nakakaportal lang. Likod, mid. Itabol na. Mid, tapal pa. Sige, tapal. Ako meron sa gitna. Meron sa likod. Parang wala tayo Meron. kapatid doon. Wala. Meron. Wala, meron sa gitna, meron sa likod. Meron, mga Wala. Nangatak ako, puta. Nakawalo naman tayo. O din eh. Pero na ako kita. Ocho. Okay lang yan. Gabi yung atak sa akin. Bawi tayo. Okay, regas. Natulog ko sa pinaka-gilid. Tara, blue agad, bilis, blue. Okay lang, rendering, blue agad, pre. Tara, 3, 2, 1, tara, pa-Jenny. Wait lang nga, baka nasa baba. Unlimited Okay, bakbakan pa-Jenny. Ito, nasa pabaklaan na. Okay, pabaklaan, PA, pay time pa to, pre, pabaklaan ito, na-Jenny na, pre. Pasok na, bilis, pasok na, pre. Pasok na, pre. Oh, regas agad. Yan na, Likod, tapal, pre, tapal pa. Okay, tapal, pre. Okay, base. Magkapatay pa nga. Paano bang hide bodies? Yan okay. Okay, Ay, magandang gabi. Episode 7 po ito ng Ryan Online ni Prime Development. Sige, rekas. Sana makarami tayo. Tara, 3, 2, 1, portal blue. Blue, rekas sa blue, pre. Rekas sa blue. Tara, baba na, may set, pre. Ito, naglalakad, pre, oh. Okay, ay, wag niyo papasukin na. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok na. Pasok na sa bungan, ayan, baklaan, pre. Okay, baklaan, pre. Ito, gago na, compress, pre, oh. Baklaan pa. Nasa likod doon, nakukompress sa likod doon. Shit! Baklaan, gago, dito pa ako sa loob, pre, oh. Pangit Gago, ng sayang ranto yung ngayon. compress yun. Kape tayo Kagat guys. kayo, Day. Nahihila lang agad ako putang ina. Okay, long run tayo. Guys, tara, Pablo, rekas sa blue. Bilis, classic dun ha. Rekas lang. Tara, 3, 2, 1, baba na, classic na doon, baba na, pre. Pa-epen. Ito muna. Ito muna, pre. Hindi, isa lang, epen. Epen muna, pre, na. Sige, sagad na pa, epen, pre. Papasok ng baklaan iba. Pabaklaan na. Konti lang to, pre, pabaklaan, pre, baklaan. Forward. Reso agad, pre. Baklaan na. Reso. Pakibantayan kami. Yung mga garit. Sige, rekas. Ramp image. Ito na, pre. File. Baklaan na. Ito, pa isa-isa, oh. Nag-audition, oh. Okay, baklaan. May namatay ba? May nasabi? Yan na. Pre, tapal, pre. Tapal lang. Geno yan. Sige, tapal lang, pre. Ito parang takot na, pre, oh. Sige, 3, 2, 1, labas na. Sige, labas na ka, kaliwat kanan, pre. Sige, labas na, labasin nyo na po. Nice one, Sito. Labasin nyo na, pre. Konti na lang yan, pre. Diyan, pasok ulit, pre. Pagkakla sila. Pasok ulit, pre. Ready nyo yung katawan nyo dyan, pre. Patay kami. Base tayo. Sa akin DOP lang oh. Sige, DOP lang. Base tayo. May mga natira pa doon, Nakakuha pa kayo? Buhay pa kami. Kuha ng kill. Sige, kuha pa ng kill, parang pa ako dito. Ano? Kamusta? Pumapatay pa? Pumapatay pa kami. Oh, tara, blue. Tara, follow up. Tara, batak doon. Sige, forward na. Sige, forward tayo, pre. Pabaklaan na.
Eto pre, pa Jenny, paluway po. Paluway na Jenny na pre, oh. Luway po. Luway po. Luway pre, luway pa. Putang na may nasa likod natin. Samson, nasa likod natin, Samson. Sige, base na. Doy, ano tayo? Mid NN tayo, Doy. Oo. Kape. Party tayo malikuran masyado. Wait lang ah. Intense labanan, guys. Sige. Flashing doon nandun yung MF. Sige, tara, 3, 2, 1, tara, pamig. Hintayin sa mid. Okay, dito lang pre. Kaya to ha. Mid lang pre. Ito ay mga pumupunta sa atin ha. Tara. Ito nga, nasa low MP nga. Tutok low MP pre. Dali, elbow low MP pre. Ito, classic na pre. Nagyeno na to pre. Sundan nyo na to pre. Pre. Ito, dakot na pre. Pa-epen pa. Sige, Ako yung nag-gen, no? Pa-epen pre. Hanggang epen pre. Okay, hanggang epen pre. Epen pa. Ito sa baklaan pre. Meron sa baklaan. Ito, nagyeno na ito nasa baklaan pre. Sige, tara. Low hydro naman pre. Low hydro. Nagyeno na low hydro pre. Low hydro, ilabas kayo yung baklaan pre. Low hydro, classic sa low hydro. Classic low hydro pre. Sige pa, kuha pa ng kill pre, gago, dami niyo po. Sige pa. No, bis na. Kuha na lang kill. Okay, kuha ng kill. Uy, may top 1. Batiin na agad. Clashing pa dun, pre. Yeah. Regas. Dalawa pa sa akin ha. Okay, tapak mid, tapak mid, tara. 3, 2, 1, tara, mid, pa NN, takbo pa NN, pre, NN po. NN tayo, pre. Ano tayo, pa Jenny. Okay, pa Jenny. Ito na, pre, pa Jenny. Grass side muna, pre, Okay, push pa po. Ito pa paro. Sige, dakot na dito. Para sagad pa, forward pa, pre. Okay, forward pa, pre. Gago, forward nyo, monkey pa, pre. Forward nyo. Patay ka sa akin, Sige, forward kusakit. pa, kuha pa ng kill, pre. Kuha pa ng kill, pre. Sige, kuha pa ng kill, forward pa. Sige pa, huwag kayo matakot. Ang dami natin, pre. Pumorward kayo lagi. Okay, base tayo. Wala magtitira. Sayang. Akala ko lalaban ka, pre. Base tayo. Ang inang po sa akin yan, hinahatak ako gago. Napatay ko nga si Kusakin, eh. Okay na lahat, pre. Okay na yung party nyo. Teka lang, Doy. 5 seconds. Wala pang clash, Wala pa. Okay. 5 seconds pa. Okay na kami. Surap tayo. Palo MP. Ay, wait lang. Sige lang. Low lang yan, sa low lang yan. Nasa low lang. Wait lang. 3, 2, 1, tara, low MP. Ayan, push nyo na, pre. Push nyo na pa. Ando pa rin sa Pablo natin banda. Yan, pre. Pablo natin banda. Okay, go na. Pablo na. Ito, pre. Ito muna, endgame muna. Dito lang muna, pre. Abangan nyo na to, pre. Gusto ko yan. 5, 4, 3, 2, 1. Itabol lang. Sige, itabol lang. Pwede na, pre. Pwede na po. Okay, pwede na po. Ito, dakot na, pre. Sige, hanggang dulo. Dakot yan, pre. Dakot yan hanggang dulo, pre. Pre, meron pa. Pawat ito, pawat. Okay na, pre. Parikas. Likas dito, low MP. Likod, Samson. FN. Pre, dali, clashing FN, pre. Clashing FN, pre. Pa-red natin, pre. Pablo natin. Okay, Pablo natin, dakot na, pre. Forward pa, pre. Sige, forward pa. Ito mga nasa gilid nga, pre. Ito, nadakot ko na, pre. Sige, forward pa, pre. Okay, angat Pablo natin. Angat Pablo muna, pre. Sige, Samson ang incoming, ha? Angat tayo. Angat Pablo, please, angat Pablo. Ayan ang incoming. Sige, ito, pre. Tapal. Sige, natapalan, pre. Tapal pa, pre. Okay, tapal pa, babayin nyo na, pre. Pababa na kayo, pre. Magpababa na kayo. Ibaba na. Pre, forward nyo na. Pinawain kami nung clan. Okay, forward lang pababa. Oh, base na. Okay na. Nice run. Uy, top 1. Okay, regas. Flashing doon. Regas agad. Buhay pa ako, Ayan. Okay, regas agad, pre. Classing pa doon, ha. Try 3, 2. Wait lang. Hindi tayo papalawin, magpapa-G1 tayo. Tara, 3. Okay na? 2, 1, tara, G1. Okay, pasok. Flashing blue. Okay, pasok blue, pre. Dali. Ito muna, pre. Dulo muna. Sige,
Sige, ito pre sa dulo, ito gago red ako to rin pre, oh. Sige pa, forward pa pre, pa-nurse natin pre. Pa-nurse po natin. Sige, forward pa pre. Sige, mga nasa gilid-gilid pa po, oh. Tara, rekas agad dito pre. Meron pa. Meron pa tira. Rekas na dito pre. Sa baba, 3, 2, 1, tara, push baba. Ayun na, umakyat na. Ito, umakyat na pre, oh. Ay, gago na, hinaagad ako. Spread out yan. Kalat pre, kalat pa pre, gago, kalat pa, nice one. Okay lang yan. Pagka nabab kayo pre sa susunod, kayo, kalat na lang agad. Yun o, gandaan lang nga ran, no? Top 1, no? Ngerikas, huwag nyo nabatiin. Dinate. Sira pa, top 1. Regas. Wala, ewan ko kung sino may dala ng city sa atin. Wala akong dala doy. Wala rin Wala? ako dala. Trade nyo ako dito. Buti na lang, meron akong dala dito. Meron Meron nagbigay ka ako pala dyan. eh. Sakay pink. Ay, pink na tara, 3, Ah, 2, 1, tara pa, low MP pre. Ay, tara, G1, passing na to, sabungan to. Sabungan nang galing to, sabungan. Okay, sabungan. Pababa ata. Patore ba? Baba Baba na agad. Epen. Epen, go na pa, Epen, pre. Wala na, nagbanat sa mga to. Sige, baklaan na. Baklaan. Tara, dito, baklaan, konti lang to, manipis lang to, pre. Push nyo. Ay, na-jeno, pre, na-jeno. Push nyo lang. Sige, lahat. Pasok lahat. Nasa clip, pre, nasa clip. Sila last umausap, tumitira lang sa inyo. Yun lang. Kaisa lang ako doon. Regas. Bulaga tayo doy. Punta ka na sa blue. Gago, dalawang FPS ko, kakamatay lang. Yung FS doy, pag ganyan nagpo-push kayo, huwag kayong pumasok. Dito kayo sa may, road, mag-heal. Sige, regas. Upal. Kaya mag-BA. Sige, regas. Sige, regas. Tara, 3, 2, 1, pablo agad, pablo. Blue lang muna, pre, blue lang. Okay, blue lang kayo. Tara, 3, 2, tara, labas na, pre, pa-epen. Ito, pre, pa-epen, pabaklaan na. Ito, paro, na-geno na, pre, oh. Tara, pabaklaan na. End team lang yan, end team lang. Baklaan muna, pre. Baklaan muna, tapos diretso tayo, lohay tayo, paluhay agad, Lohay na. Lohay na, pre. Lohay, pa-upper. Ay, pa-Jenny, pre, generator, pre, generator. Sige, dito kami. Jenny pa, pre. O, forward pa, pre. Okay, forward pa, pre. Kung ganitong bakbakan yung gusto nyo guys, ito Ito'y. episode 7 ni Prime Base agad. Development. Napakaraming player. Papamit tayo, Ang ina. Hindi Nakakagigil. kita maramdam, mamatay kayo pag nag-ramp up. Wala. Gigigil ako. Kaya lang Kaya ako baril na lang ako. Dito ako nag-box eh. Regas. Flashing yan, tayo, Papamit tayo. Tara, pamit. NN yan, no? NN side. Ito muna, pre. Ito muna. Walang aalis dito, Wala akong image ha, para image mo na ako. Okay, kalatan nyo lang. Kalat lang, pre. Kalat lang dito sa bilog. Masyadong malayo. Itabol na, pre. Okay, itabol na, pre. Ito yung hero. Go, papush pa, pre. Push pa. Pinsa mo nga tayo yung hero, no? Mumak. Okay, regas. Teka lang ha. Tara, 3, 2, 1, NN na, pre. Pa-NN na. Bilis, pa-NN na, pre. Pa-NN. Ayun, okay na. Ito, pa-NN. Malilikodan, pre. Pa-generator, pre. Grass side. Nag-geno na lahat, pre. O, grass side po. Hanggang Jenny. Watch out. Di pa, pre. Likod naman. Tapalikod, pre. Kuha lang. Geno pa. Base na. Okay, base na. gigil ako. Para may pera tayo. Para pang pabili ng aircon. Flashing pa rin dun ah. Copy. Papa-blue tayo, patay ah. Okay, regas. Regas muna, pre. Asan red monkey, no? Pati, tara, blue lang, pre, blue lang. Tara, 3, 2, 1, tara, baba tayo, pre. Okay, pa Jenny. Generator pa yan, ha. Sige, sagad na. Pit
Mid tapal mid muna. Tara, pasukin natin to, pre. Pasukin natin to para dyan Ganyan, to. konti lang, Pasok na, pre. Yung kabila, pre. Gunner sa kabila, oh. Gago, ito. Sige pa, forward. Rekas dito, rekas agad. Kaya na sila. Reson. Tara, 3, 2, 1. Tara, painin na. Painin. Tiis mo ko, boy. Magulo pa dun, magulo pa. Painin na. Tiis mo ko, pre. Tara, tiyan na. Ay, painin na. Sige, painin na. Pajene. Pero sa likod, pre. Pajene lang kayo. Sige lang. Magpajene kayo. Nakat na kami dito, pre. Sige, tatapal lang. Likod naman. Platform. NN. Platform. Eh na pre, na Geno na yan, pre. Kaya pa. Ay po. Sige, ko lang kill, dami nyo pa pre, ko pa ng kill, pre. Sige, Nice. ko pa ng kill. Forward pa, wala magtitira back, Aray. pre. Ito. Okay na. Ay, meron na doon. Ah. Sige, Quick. Balik eh. Base. Nagpamig sila, papablo tayo ah. Dahil pag ano tayo, pag kunyari na-reso kayo tapos na-MH, huwag muna kayo mag-buff. Ano lang kayo, light speed lang kayo, light speed muna, ganun. Tapos yun na, okay na yun. 3, 2, 1, tara. Blue. Blue na. Tara, 3, 2, 1, tara. Pajene. Jene pa enen pa ya. Silip na ako, mita. Jene pa enen. Ito, tapat generator, pre. Malilikod na, pre. Okay, pa-aperive, pre. Pa-aperive po, tutok, pre. Aperive po, itutok, aperive tayo lahat. Aperive na, try, 3, 2, na, clashing enen, pre, enen. Likod. Meron pa sa likod, oh. Pa-enen, pre. Dali, clashing yan, pa-enen, pre. Positive. Ito, enen nga, pre. Mga nasa baba po muna. Walang bypass. Ito paro, sige, go na, pre. Yung apat na, ano. Bas side. Side, ako na bala. Mid side ha. Yung mid awat nyo. Mid-side setter, mid-side. Yan yung mga killer dyan, killer. Mid naman. Mid naman, pre. Hawak namin dito, pre. Sige pa, kuha pa ng kill, pre. Gago, ang ganda nung ginawa natin dyan, pre. Sige pa, kuha pa ng kill, Okay, pre. magre-reso ka. Kuha pa ng kill, sige, kuha lang ng kill, pre. Kuha lang kill hanggang maubos. Huwag na mag-resto, kuha lang ng kill hanggang maubos. Okay na. Putang ina nyo. Oh, di ko kayo agad maano. Pre, gano'n na lang gawin natin lagi, setter harang sa gitna. Gigi. Wala bang nice report? Nice report. Nice report yan. Nice report, pre. Nice report. Nice. Okay, Alt-F4 ka na. tapak rin. Tapak rin. In 3, 2, 1, pasok rin na. Pasok rin. Paano tayo pa low SCNN? Low SC pa NN, pre. Low SC pa NN. Sige, go pa NN, pre. Manggaling ng elbow wave ba? Ito, pre, oh. Umuwi, oh. Sige pa, pre. Okay, NN na, pre. Ito, NN, pre. Naunahan na to, pre, oh. NN po. Sige, push pa, pre. Spread out ya. Pulis. Ito pa, oh. Sila sura po. Sige pa, kuha pa ng kill sa Kwek. Sagad pa. Sige, sagad pa. Yun lang na ako, pre. Pero kuha lang ng kill. Oh, base tayo. Ay, sayang. Okay, watit. Sige lang. Oh, base na. Hintayin tayo. Nakunat yung pre. Attack melee acute depth yun eh. Okay, rekas. Endgame. Police side. Okay, mapared tayo. Ready. Wait lang, patay pa sa akin ha. Okay, tapak red. Portal red na. Yes. 3, 2, 1, bypass na po, pre. Paenen pa rin yan ha. Ibang setter, tumutok ng low SC, ibang setter ha. Paenen na karamihan. Lahat NN na, pre. Ito nasa NN na, pre. Ito, NN na, pre. Police side po. Iba road side. Road, marami road. O, 3, 2, 1. Pangat tayo ng nuk, pre. Pangat na ng nuk, pre. Angat na ng nuk, pre. Dali. Ayun, nalikot na. Diwan mo na, pre. Ito, nasa C4, pre, oh. Nasarap mo na, pre. Okay, nasarap mo muna, pre. Okay. Di OP ka na. Okay, base tayo. Sayang. Okay, base tayo. Ter, suggest ko dun, Ter, pag ganun nakaubos tayo, safety mo muna. Kaya nga, angat ko sana sa kaso may nakasalubong naman eh. Nakita ko rin yung monkey doon, pre. Isang isa pa lang kanina pupuntos ka, umiikot na sa atin. Alam mo, galaw agad. Rekas. Ito pa rin, pre, ha. Tara, tapak red. Tayo natin yung isa ko. Tara, tapak red. Okay, portal red na.
Okay, portal red na, portal red. Tara, 3, 2, 1. Tara, go na, push tayo, pre. Push tayo, pa-bypass, pre, pa-bypass. Bypass, NN na po ah. Ibang setter, tutok ng Loestia. Ibang setter, Loestia. Sige, 3, 2, Sige, 1, lang, Doy. pa-NN na, pre. Okay, NN na po, pa-Jenny. Ay, pa-Nuke Road, pre, pa-Nuke Road. Kami na bahala dito sa mga isa-isa. Pa-Nuke Road kayo, pre. Angat na, Nuke Road pa-Nuke na Road, yung marami. please, para makagalaw agad. Pa-Nuke Road. O, tara, punta na Likod naman. Harap likod, 3, 2, 1, harap likod, pre. Harap likod. Tara. Kaya pa itong Passing doon. Pa-Jenny, tutok. Pa-generator ang tutok po. Pa-generator po ang tutok. Ito paro, pre, dami ako, pre. Sa akin, makro ko, pre. Sige, pa-Jenny pa, pre. Sige, pa-Jenny pa, dami ko pa Likod nadadaan niya, ko, pre. Sige pa, ubusin na natin ito na sarap. Pre. Sige lang, pre. Base tayo. Base na. Mali ako ng liko. Nook road pala sila. Okay, base tayo. Pabati daw ng top 3 oh. Uy, nabati na, bumaba, pre. Tapos ka. Regas. Hi, good evening. Welcome to Run Online episode 7. Tara, Pablo agad. Pablo na, pre. Umahati ka, bumbakbakan ng Tara, baba na. Pa-NN po. Pa-NN tayo, pre. Eto, nasa likod muna, pre. Kwenta mo na likod. Harap likod, pre. Kalat. Tara, 3. Uy, ang layo nyo. Pwede na, pre. Hitable na, pre. Hitable na, pre. Push. Utang ama. Hitable na. Sige, kaya pa. Oy, si Pre, Baki. kaya pa. Ang daming pa natin, pre. Ito, dakot pa, pre. Sige pa. Dumating Samson, pre. Yawak po, kininawa. At ganon, ba't nasa low MP na kayo, Doy? Doon lang kayo, pre, sa side natin. Tatakbo sa atin yun, eh. Kumalat kayo. Gago, huwag niyang dikitan pag ganon. Pag ano, Lugi kayo ng dikitan doon, pre. marami rin kasi yan. Sige, regas. Okay lang. Bawi agad, pre. Bawiin natin. Hindi. 1, 2, 1. Tara, low MP. Okay, clashing dito, pre. Sige, clashing pa. FN, pre. FNF yan. FN. JFN na dyan, positive. Generator. Ito pa, FN mismo, pre. FN mismo, ito nag-dash ko na compress na, pre. Hanggang low high po. Low high grass po. Kapat. Likod nyo. Harap likod, pre. Dapat Likod nyo na agad. Maki, dapat likod. Ito, na-gen. Sige, ko lang kill, pre. Kaya pa to, pre. Basan. Pinapansin, pre. Kaya daw pinapansin, pre. Preso agad, Sige pa, pre. Hawak sa akin, macro. Tus ka rin. Kaya, blue na. Ay, talaga na, pre. Sige na, kuha na lang kill. Kuha na lang kill. Okay, base tayo. Opreso. Ay, Nag-offer pwede tayo pa. sa Ay, baklaan. opreso. Papreso na, Doy. Okay, regas agad. Okay, regas. Papag- May mga nag-blue sa atin, ha? Flashing doon nasa may Sige, ano. tara, blue na. Sige, copy. Baklaan. Copy. Ram image ako dito. Param image ako. Wait lang, tara. 3, 2, 1, tara, push tayo, pre. Pabaklaan ang tutok agad, pre. Ito, pansinin niyo yung pink, ha. Pabaklaan na, pre. Yung nasa roadside muna. Maki muna. Pre, sige na, push na, pre. Push na, pabaklaan. Iba, pabaklaan nga. Ay, gago, wag. Ay, 30. Sige, 30. Ay, gago na. Makuha. Sige, 30. Pwede mo nga 30. Sige lang, 30 side lang. Pre. Okay, ito. Pwede. Tara. Hita mo lang. Go na, pre. Go na. Forward na. Hindi ako makapapresa, wait Okay, lang. baba na, pre. Baba na. Putang ina. Baba na. Putang na, pangit yung pwesto. Okay, base agad, pre. Kuha na lang kill. Okay, kuha na lang kill. Kuha na lang kill. Sige, kuha pa ng kill, pre. Sige, kuha na ng kill. Huwag na mag-reso. Kuha na lang kill. Nice. Clashing pa doon. Sige, sayang. Base. Grabe yung tutok mo rin. Uy. Okay. Pwede ulit tayo mag-blue, Doy, ha? Oh, Pablo talaga to. Wala nang. Ayan na, Bay. Galaw mo na. Blue. In 3, 2, 1. Tara, baba na, pre. Baba na. Bilis, madaming gumagapang dyan, pre. Sige, sagad. Pabaklaan. Bilis, baklaan, pre. Uy. Baklaan. Pasok na. Baklaan muna. Nakakita ako sa ano, puta. Oh, shit.
Okay, base tayo, base tayo. Huwag na kayo dyan, pre. Magpakamatay ng mga EPS. Yawa kayo. Yaw kayo. Pansinin nyo lagi na sa gilid, sa taas. Wala kasing ibang choice, puta. Hindi, yun Kung kayo ang nasa likod taas. na ako ay May pa-shoutout daw tumagat si mga John tanga Bill bubo nga. Manalang. Regas. Huwag kayo. Shoutout sa'yo, John Bill. Regas. Player ba yan ng Regas na, episode regas 7? na, regas na. Okay na. Long run tayo tayo. Sarap ng bakbakan. Para papalo MP tayo, magpapalo MP ah. Tara, 3, 2, 1, low MP na, low MP. Marami pang patay dun ah. Sige, low MP na. Wala nang clashing eh, wala nang clashing. Sige, ayun, kasi meron ko. Ayun. Sige, go na, pre. Pamit, Pamit. Ito mo na, Okay, RG lang to. Sige, pamit mo na, pre. Ito nga, yun na sa grass side. Grass side to eh, Ang ina, patulong pre, kami. yung Emso, gago din yung pinansin ng brawler na Uy, to. patulong kami, grass side. Ano? Ito pa, Road pre. side. Ito, gago, hawak ko pa, pre, oh. Kyler, boy ka pa, huy. Oh, sige. Kuha pa ng kill, bilis, kuha pa ng kill, kaya pa, kuha pa ng kill, pre. Ayun oh, uy oh, putang ina mo na. Kaya natin lang ang puta. Patay pa tayo ng tayo, gago. Gago na, sumakampi ang potang yan. Okay, base tayo. Magka-clashing FN. Okay, tapak blue, bilis, tapak blue. In 3, 2, 1, portal blue, rekas sa blue, kill, tara, 3, 2, 1, tara, go na pa, FN, pre. Baba, FN na. Wala, palo MP. Ito, lota pa, ano, pre, painin, dali, cut nyo to, immortal, pre. Sige, ito paro. Hydra. Sige na, palo hydro. Okay, palo hydro, sagad pa palo hydro, pre. Okay, sagad pa ito, na-geno, pre, na-geno. Sige, okay na yung Nika manage. Tara, painin pa. Sagad painin. Positive. Wala. Pababa. Galing sipor. Ito, pre, galing Nook Road. Road, akit kayo pre, sa lubong ninyo. Angat na, pre, angat pa Nook Road. Dali, angat pa Nook Road, pre, busto. Angat pa Nook Road, pre. Sige doy, magagaling yung ipis nyo. Sige, dito pa, pre, ubusto, pre. Yung mga nasa gitna niyo pa, pre, ha. Yung mga nasa gitna niyo pa po, puta, base tayo. Nahila ako ng Tuscar. Inang yun. Wala na kayo dyan. Pagpared ka doy? Hindi. Andre lang, Bacolod lang kumita. Andre. Boy ako ah. Black 18, Lot 9. Tara, pared, pre, crashing NN na. Pared na, dali, red na, pre. May buff sa wala red na, pre. Okay, Rame. Lot 9. City Bill Subdivision. 3, 2, 1, tara, bypass na, pre. Barangay Estepania. Okay, bypass pa NN, pre. Painin, pre. Damage ba? Wala. Painin. Wala, Black 18, Lot 9, City Bill Okay, Subdivision. painin. Barangay Estepania, Bacolod City. Painin. NN na, pre. Okay, kuha agad ng kill, hanggang generate. Ito nga muna, no crowd nga mo, pa-generator, pre. Pa-generator po. Okay, pa-generator tayo. Okay, pa-generator pa, pre. No crowd nga, pre. No crowd. Ito, na-geno ko, pre. Pa-no crowd. Pasama ako dito, no crowd, pre. Okay, kuha pa ng kill, pre. Kuha pa ng kill. Okay, base. Nice run yun. Wala na silang inabutan, no? Okay, base tayo. Naubos natin yung ano. Boss. Quick. Oh, naka-dominating ako doon. Okay, regas agad, pre, ah. Ready, red. Teka lang, dalawa pa sa akin, boy na. Tara, 3, 2, 1, pasok ng red, pre. Regas muna, wala mo nagagalaw, wag atat, scouter, galaw na, scouter. Tara, 3, 2, 1, putang ina nyo, ang dami nyong scouter, kinang ina nyo, baba na, pre. Bypass NN, pre. Bypass pa NN. NN na, Isa, pre. maiwan isa. Ito mga kat, Sige, katinay. Ikaw muna. Diretso na. Sige na, painin na, pre. Magpainin na kayo, Ito, medyo tapa pakipansin. Painin na kayo, pre. Painin na. Sige na, NN na, pre. Sige, kalat pa, painin na, pre. NN na po, sagad na po, gago. Sagad na painin, pre. Sagad na. Ito, pre, oh. Sige, hawak ko na, pre. Galaw kayo. Punta pa, generator. Galaw, generator. Bilis, bago balik na. Ikot na. Tapal mid, pre. Tapal mid. Mid naman. Tapal mid. Walang bumps na mga to, pre. Papasukin ko na, pre. O, pinasok ko na, pre. Pasok nyo na mid, pre. Pamid. Pasok na,
pre, pasok na pre. Uy, pasok pa mid pre, pasok pa mid pre. Ang dami niyo po, pasok mid. Pasok mid. Ikaw doy, baril mo. Sige, Ang baril lang bala. pre. Baril lang na Ay, baril, pa sige, shoutout baril lang na sa baril. Pasok guild mid, pasok mid pre, ni pasok mid. Jeffrey Utang Sige, ka mo. kuha pa, pagkuha ng kill pre. Diablos Oh, Guild. base tayo, base. Anong ano nyo? Ano kayo dito? Sarap maglaro, putya. Base Parang na, akong lalag. base na. Diablos. Parat kayo doy, parat kayo. Violet ako. Naglalaro Sige lang, ba kayo? pre. Sige lang. Mukhang hindi ko kayo Sige, makita sige, sa sige, rankings sige. ah. Sige, tara, tapak red ah. Tara, portal red na pre, portal. Clear naman dyan, no? Hmm. Okay, portal red. Nakapag na natin yung takpan nila. Tara, 3, 2, 1. Tara, baba tayo. Patiis nga, patiis. Oh, loot, Guild ba yan sa EP7, ano? Tara, Ah, baba na Jeffrey. pre, baba na painin, pre. Painin ulit. Hindi ko kasi kayo makita sa ano eh, sa... Okay, painin. Andyan pa. Ito, Rankings. grass. Ay, ito, ano, end side pre mismo, end side ha. Angat tayo, 3, 2, 1, tara, platform, pre. Platform, classic sa platform, pre. Sige, platform. Sige lang, Jay. Hindi akin na to. Yung Madam Crystal po, kinang ina. Platform na pre, angat kayo sa platform. Angat sa platform. Kaliwa, kanan po. Ito, pre, ito, dakot na pre, dinakot ko na pre, Pre, ito na, yung Ekiboom pre, patulong sa Ekiboom. Okay, likod pa, Monkey, nanggagaling sa mid, pre, Naresto ko doy, ah. Sige. Sige, res, tuloy. Pahinga lang kayo, kayo. Yun lang. Utang ina mo. Maglaro. Sakto yung dating ng ano. Nada. Gas cloud ka. Ina mo. Kahit saan pumunta, meron mo. Wala ka talagang tataguan dito eh. Ang hirap Tibay ng pumesto kasi rapo, pag nasa pumesto ako sa gilid, Rigas. na babatak ako. Rigas tayo maganda ran eh. Rigas, tara, pared. Sarap no? Sarap. Nag-archer lang ako sa marap ng run nyo. Tara, 3, 2, 1, tara, baba tayo. Gago, wala akong kasamang humaharap eh. Okay, baba na pre. Tama lang yung mga binigay nyong gold sa akin. Painin na. Tingin ng lowest isa pre. Flash nyo. Ito. Gago ito. Okay na pre. Sige, pagpalo, yung lowest si pre, meron sa lowest siya. Meron sa lowest. Huwag yan, yan muna. Yung sarapan niyo muna. Wala. Ayun lang. Akin. Huwag ka mataranta doy. Naunahan ako, gago. Turo mo kung saan tayo papatay. Mama mo. Mama mo. Ay, sino tayo, mama. Ang ina mo, patayin ko mama mo. Wag. Sige. Rigas. Huwag kayo magpatay ng mama. Rigas. Mag-green tayo pre, pag-green pre. Mas maganda to, magpag-green. Okay, pag-green. Okay, rekas muna pre. Rekas Yung muna. weekend. Sino niya na. Tara, go na, push na pre. Mama-debuff kaya. Sige, walang buff yan, di makakabol yan. Andito, clashing dito. Sige, LSC, forward na agad! Forward! Mid ah, mayroon sa mid. Pamid, elbow pre, mid elbow pre. Mid elbow, compress na to pre, mid elbow na. Elbow pre. Elbow pre. Elbow pa. Ito na dyan, hanggang dulo paro, putang. Likod nyo, MF ah. Sige, makili ko na. Ito muna, harap muna. Sige, harap muna. DB. Sige, ito paro, compress sa akin pre, pakipansin sa akin, macro ko. Rampage ako dun ah. Ay na tinulungan ko yung kakampi natin sa likod. Yung sa brawler. At iwan na pamilya yan, doy. Iwan na pamilya. Susunod, iiwan ko na. Dikit na yung immortal ah. Sige, base. Tara, 3, 2, 1, tara, pared ulit. Pared lahat, pared lang. Hintayin sa red, dalawa pa sa akin, Hintayin sa red. Tara, 3, 2, 1, tara, pa-bypass, pre. Bypass sa dahan-dahan lang, pre. Dahan-dahan lang, baka may duwan low ST na pa-bypass, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang, pre. Dahan-dahan lang. Op, stop muna. Okay, tara, clear. Painin na, pre. Painin na. Ito. Tanawan agad pre, regroup lang yan pre, food trip lang to pre. Sige, food trip lang to. Angat na. Sige, angat na kayo. Angat na kayo, platform. Ako na bahala dito pre. Sige, platform na kayo pre. Likod naman. Mid pa. Mid pa pre, sige. Ay, putang ina na, ano na ako. Kaya pa, marami pa kayo. Kaya pa, go push. Go push pa pre. Base tayo. Okay. Yan no. Ganado kayo ngayon ah. 4 corners. Base tayo, ramp image.
SG na sa base ha. SG base. Maiko, hindi natin Maiko. Okay, tapak mid, pre. Tapak mid. Tara, 3, 2, 1, tara portal mid. Portal mid lang, pre. Dito lang, pre. Dito lang, pre. Tara, dito lang, macro ko. Macro ko. Bilis, macro ko, pre. Macro ko. Elbow tayo. Elbow tayo tayo. Elbow. Elbow NN, Nice. pre. Elbow NN. Double na, double na. Double na, pre. Go na. Pa-NN na. Go. Elbow NN na. Elbow. NN, pre. Ay, gago. Ano yun? Bobo. Sige, push na dyan, nagkamali ako. Ito muna. Sige, basta elbow. Ito na, Geno pa, pre. Sige, kaya pa, nakakarami pa tayo, pa, pre. Sige, kuha pa ng kill. Yung alipos na, sorry boy. Tangina. Elbow N. Sang NN na pala ngayon to. Sige. Nagbago na, gago. Hindi, Gag. tinitingnan ko lang. Pero wala Titignan ko na lang. City. Titignan ako sumusunod na. Gago, nabutan Flashing tayo. doon na, tanawan na. May city ako dito. Nabigyan nga sila, boss. Sige, tingnan Oh, mapapaloin pa kaya. Pa-trade daw Yung yun, ba, trade yung pa daw. party ba natin? Ako na mag-drop dito, Pel. Ikaw na mag-drop. Ah, sige, ako na. Rame mage. Tara, baba na, pre. Pa-NN tayo, pa-NN. Ay, pa-NN, pa-TN. Tanawan. Wait lang. Ayan na, pwede cut. End game. Cut na yan, game lang to, pre. End game lang to. Patiin po. Sige, patiin kayo, pre. Patiin. Ako na bala. Ay, tangina na cancer ako sa mid. Nice one, nice harang. Sige, patiin lang, pre. Utang ina, natutulak talaga ako si Combs. Uy, pakipansin si Combs. Tangina mo ha. Akala mo ikaw lang marunong lumaban ha. Sige. Nakalive ako. Sige, regas. Lumipat na pala si Coms. Eh, nasa ano na. Hindi naman tapos. Hindi, I mean, bumalik na doon. Nandun na siya sa may libreng ano. Tara, baba tayo. Baba na. Dark Princess pa rekas, oh. Eto, pre, ito, malilikod na natin ulit. Ito, pre, tara. Pre, dot ka, Push na, pre. Flashing na. Push na, ito, na-geno na, pre, oh. Sige, push pa. Roadside po. 3, 2, 1. Pa-Epen roadside. Grass side naman, pre. Grass side naman po. Angat Pablo, pre. Angat Pablo, bilis. Angat Pablo. Rekas tablo. Eh, may isa pa. Ito pa sa tanas, no? Iwan mo yun. Rekas tablo. Tara, Rekas nyo yung ano. Paano tayo nakarigas na yan? Rekas tablo. Okay na lahat, pre. Rekas tablo. Okay. Wala namatay. 3, 2, 1, tara baba tayo, pa-Epen. Eto, dito pa ata, pa-Epen. Yung Snappy pa rekas, Snappy, oh. Pamid. Tapos Eto, elbow. pre, pa-elbow NN, pre. Wala. Sige, pala OSD. Papunta ako low SG. Sige, pala OSD tayo. Player Mickey. Ito. Lower MP. Si Preto na dyan, ay puta, nang hindi pa isabot, pre. Sige, 3, 2, 1. Double na. Forward. Ay, kanina di pa isabot. Sige, forward na, pre. Forward na, pre. May immortal na nakatame. Forward na, pre. Sige lang, forward lang. Okay lang, pre. Ang ina. Ubusin lang, nasa harap, ubusin lang. Tara, low Wait lang, SG, pre. Dito na, pre. Mickey Mouse side. Uy, meron pa likod pa. Flashing quick. Saka immortal doon. Monkey pa, pre. Sorry, hindi ka na. Monkey pa, pre. Da, huwag ka nang sumundot da. Wala kami rekas. Putang ina mo, sumunod pa ako. Mag-reso ako. Kasalanan ko pang di niya inawat. Iyak. Bobo eh. Ay, sorry. Flashing pa doon. Mag-quit na lang Chill kayo. lang. Wag. Flashing Ito pa doon ha. Yeah, tapak rin. Pabili ng change school. Sino may change school? Tapak rin lang. Tara, 3, 2, 1, portal green, pre. Okay, rekas dito, may mga naglalakad pa kanina. Tara, 3, 2, 1, go na pala OSD. Paano, pre, ay, pakulangot, pre. Ito, cut nyo, pre, oh. Kalat, pre. Pre. Kulangot side muna. Isang side muna, pre. Isang side muna, pre. Tara, 3, 2, 1, low SC naman, pre. Ito, sa mid. Huwag muna kayo mag-buff. I-skill niyo muna yan. Wait, pre. Ito, gago, hawak ko sa mid, pre. Hawak ko sa mid, pre. Wala tumatama sa akin, pre. Pamid. Oh, base tayo. Hagi, Wag na taas kayo mo pa yan. Huwag na kayo mag-full buffs, boy. Yawa kayo. Pag Ito natin, na eh. Ay, attack nyo na lang yun. Lampas niyo na lang. ang ina, ipik-ipik ko dito, gago. Tinitira ko ng tinitira. Pistil yawa, earth. Sige, regas.
Tara, palo MP nga, palo MP. Sige, diretso na to, Habol ako. diretso. Sige, diretso, magpa-green ka na lang, Doy. Sige, diretso. Teka, endgame, Epen, pre. Epen pa, sige, epen pa, pre. Daw pinansan gago. Epen. Paon ako. Pareso. On reso agad, pre, para makatakbo. Sorry din, hindi. Reso. On reso, okay na po lahat, tara. Thank you. 2, 1, sige, tara go na, follow MP. Dito, mga Low SG yung klaseng kanina. Oh, palo SC tayo, pre. Palo SC. Eto, gago, sa mid. Nasa mid, pre. Nasa mid, pre, ha. Resto nga ako dito, TN side. Sige, pasukin nyo na yan, pre. Pasukin nyo na, pre. Pasukin nyo na. Pamid na, pre, makakalikod ako, pre, oh. Sige. 3, 2, 1, hitable na, pre. Hitable na namin. Sa mid ka ba? Nasa mid. Oy, pamid na. Follow na kayo dyan. Kay Samson dumating. Okay, base tayo. Run! Nung ka to. Base. Taka na yung endgame intro lang ang puta. Kaya nga eh. Intro boys. Screen malala ka sa akin. Tangin Sir, mo. wait lang kami ni Lucas sa kapatay lang namin ni Lucas. Base Hindi naman rin sa mid. Secret nasa baba, papakyat pa lang. base tayo. Patundungan na nito. Uy, yung imo Nakasalita si nakahabol. Lucas ah. Low MP. Run. Lucas, wala ka ng mic Lucas. Okay, low MP, tara. 3, 2, 1, tara, pamid pa. Pamid pa. Sige, pamid pa. Tutok ng palo ST, pre. Tutok ng palo ST. Ito, pamid ka, pre. Kalatan nyo to. Regroup lang to, pre. Dikitan nyo, eh. Kalat dikit. Tara, 3. Ito, pre. Tara, elbow. Balik elbow. Hitable na. Hitable na, pre. Sige, kuha pa ng kill, pre. Kuha pa ng kill. Sa mid naman. Ito pa, pre. O, tara, 3, 2, palo MP, classic, palo MP, pre. Palo MP. Elbow na kayo, elbow duman, pre. Ito, palo ST. Gago, ang popopo na ito. Putang na, pre. Ginitaan ko na, pre. On? Low ST, pre. Yung bill pakiawan. Gago yung ging. Sayang yun, Ter. Magkatabi tayo dun, oh. Base tayo. Okay Tingin lang. mo, nareso ako. Huwag na magreso. Ang ina, naglag. Uy, kaya pa tatap to. Serika. Tara, tapak rin, pre. Wait lang, Aray. dalawa pa sa akin, tapak rin. Madami pa sa amin, Ter. Wala Madami ko pa. na yun. Tara, portal green lang, pre. Portal green, hintayin dito, pre. Habol na lang ka. May FX sa mga isa, eh. Sige, Habol na lang. sunod kami. Hintayin dito. Tara, 3, 2, 1, tara, palo ST. Low ST lang to, classic, Mid ha. yun na, pamid yun. Oh, low ST. Low MP ha, low MP clashing. Ito, pre, paano pa, ito, elbow, low MP. Ito, parang takot na, pre, palo MP, pre, palo MP po, pre. Low MP, palo MP, sagad, push pa, pre. Push, dapat dyan na pa ako, pre, oh. Push pa, low MP, tangina, nandun sila sa enemy, no? Boy, ginawa ko na parang ako dyan, boy. Umuha ka na lang Ako dyan. nakapatay dun. Okay, sagad, pre. Teka, sa dito pa sa bugin eh. Oh, kaya nga eh, sumunod ako So, sa'yo eh. isa na yung... Sorry. Dali, base, pre. Uy, lilima lang lamang, gago. Sige, tara, Flash pa rin mid. Pablo, pre. Tara, 3, 2, 1, tara, baba tayo, pre, pamid, ha. Baba, pamid, pre. Dito kayo dumaan sa low hydro, ha. Low hydro pamid, palo ST. Low hydro pamid, palo ST, pre. Palo ST. Sige, diretso na to. Kalat. Dito lang muna, pre. Balik mo na konti dito sa butas, pre. Tara, 3, 2, 1, go na, push, pre. Push na, NN, pre. NN na paano pa? Pa-NN. Oh, tama na. Palo ST na, pre. Mid na, pamid pa, men. Pamid na, eh. Sige, wait Classic lang. mid. Tuwa ka na. O, tara, 3, 2, 1, balik mid, pasok mid, pre. Bilis. Pasok mid, pre. Ito, elbow. Naunahan sa elbow, pre. Naunahan yung sa elbow, pre. Talaga, kaya. Baro, dakot, pre. Dakot sa elbow, pre. Elbow, pre. Nakat kami, pre. Sige lang. Dakot pa to, pre. Dakot pa to, par. Heater dito, heater. Anong oras, ha? Putang ina. Okay lang, konti lang lamang. Pumas mo na ako. Panggap ka na lang yung damo, doy. Kaya niya pa? Kaya pa. Kaya pa, last na. Sige, pasok na.
Nakapatay pa. Sige, pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid. Nice one. Pasok mid, pasok mid, pasok mid. 3, Pre, dito lang muna pre. Wala na ako may Ako. 3, 2, 1. Hitabol na, hitabol na, hitabol na po, hitabol na po, hitabol na po, hitabol na po, pre. Sige, hitabol na, hitabol na, hitabol na po, hitabol na. Pre, gago, meron dito yung brawler. Yung kite. Ay, tara, pre.